sefydliadau Ngwynedd a thu hwnt yn awyddus i gyflogi gweithwyr sydd â sgiliau dwyieithog, fel bod modd iddynt gyflawni tasga lle mae'r gallu i ddefnyddio'r Gymraeg yn hanfodol. Yma ffordd mae sgiliau dwyieithog yn werthfawr fel rhan o broses recriwtio'r sefydliadau hyn. Bob tro da ni yn hysbysebu am aelod newydd o staff i adra, mae'r hysbyseb hwnnw wastad yn uniaith Gymraeg, oherwydd mae'r rhaid iddyn nhw fod yn medru siarad, darllen ag ysgrifennu yr iaith Gymraeg i weithio i ni. A mae hynny'n benna oherwydd disgwyliadau ein cwsmeriaid, os ydyn nhw yn ffonio neu'n e-bostio neu hyd yn oed yn taro mewn i'r siop. Mae nhw'n disgwyl cael gwasanaeth Cymraeg, ac felly mae'n rhaid i bob un aelod o staff sydd yn debygol o fod yn delio efo'r cwsmeriaid hynny fod yn medru'r iaith. Wrth i ni hysbysebu swyddi, dyn ni'n penderfynu pa lefel o allu sydd ei angen ar gyfer unrhyw swydd. Felly mae bob swydd yn Heddlu Gogledd Cymru yn swydd Cymraeg yn hanfodol. Y cwestiwn ydy, pa lefel o allu ydych chi angen yn y Gymraeg i gyflawni y swydd honno. A mae gen ni broses sydd yn sgorio am mesurau yr anghenion ar gyfer bob swydd mwyn i ni cyrraedd y penderfyniad yna yn wrthrychol ac yn gywir. Pan dyn ni yn cyflogi bobl llawrydd, dyn ni yn sicr yn ffafrio rhai sy'n siarad Cymraeg ar gyfer rhan fwyaf jobsys, achos mae'n bwysig bod nhw'n ffitio mewn efo'r ethos sydd yma'n barod. Mae mwy a mwy o sefydliadau bellach yn awyddus i recriwtio unigolion sydd â sgiliau dwyieithog, ac felly mae'r gallu i weithredu'n effeithiol ac yn hyderus drwy gyfrwng y Gymraeg a'r Saesneg yn fedr sy'n werth i chael. Mae Heddlu Gogledd Cymru wedi penderfynu bod gallu'n y Gymraeg yn sgil, ochr yn ochr y sgiliau galwadigaethol eraill ar gyfer swydd yn y heddlu. I mi mae'n holl bwysig bod ni'n cydnabod bod yr iaith yn sgil yn y gweithle, achos mae'n hynod o bwysig bod pobl yn medru siarad yn ddwyieithog ac yn siarad yn rheigl yn y Gymraeg. Dyna pam da ni wedi bod yn eitha llwyddiannus dros y blynyddoedd yn sicrhau bod pobl sydd yn ymuno ni yn medru siarad yn y Gymraeg a wedyn gwella sgiliau nhw pan maen nhw yn y gweithle. Wrth i sefydliadau fynd ati i hyrwyddo defnyddio'r Gymraeg fel iaith ar gyfer gweithredu a gweinyddu'n fewnol, un fantais yw ei bod yn datblygu ac yn cynyddu cyflogadwyedd ei staff, ac felly'n arddangos parodrwydd i fuddsoddi yn ei gweithwyr. O ran datblygiad personol staff, mae'r Gymraeg yn un o'r pwyntiau sy'n cael i godi yn ystod i adolygu perfformiad nhw yn flynyddol. Oherwydd ein polisi, bod ein polisi ni yn polisi ddwyieithog, mae'n hanfodol bwysig wrth gwrs bod yr aelodau staff sydd yma yn rheigl yn y Gymraeg, sydd yn golygu felly bod yna gyfleoedd iddyn nhw o fewn y cwmni i ddatblygu ac wrach magu hyder ac dod yn rhan o reolaeth uwch y cwmni. Drwy ddefnyddio'r Gymraeg yn y gweithle, mae staff yn datblygu sgil defnyddiol a gwerthfawr felly, a gall hyn fod yn gymorth iddynt wrth fynd ati i datblygu gyrfa. Mae'n fantais hefyd i'r unigolion i bod nhw wedyn hefo'r gallu yna i siarad Cymraeg yn medru symud ymlaen i waith neu yrfa arall mewn unrhyw sector sy'n defnyddio iaith cyfathrebu efo pobl ac yn sicr mae defnyddio'r Gymraeg yn fantais enfawr yn y cyfeiriad yna. Mae staff yn dallt hynny bod gyda nhw rhywbeth unigryw i gynnig. Ar diwedd y dydd mae o yn fan cychwyn da i ddatblygu nhw fel pobl proffesiynol sy'n gallu neu beth da ni eisiau gwneud sef cynnig gwasanaeth cyfrwng Gymraeg.